Сире те ку е вӑл ыйту канӑҫсӑрлантарать пулсан, раштавӑн 4-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗпе тата Тӑван радиопа Михаил Игнатьев ирттерекен тӳрӗ линие хутшӑнма пултаратӑр. Ыйтусене тунтикунран 56 51 00 телефонпа йышӑнӗҫ. Операторсем ирхи 9 сехетрен 18 сехетчен ӗҫлӗҫ. Малалла ытти хыпарсем патне таврӑнар. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикинче йывӑр тиевлӗ машинӑсен виҫине тӗрӗслемелли пӗрремӗш автоматизациленӗ пункт хута кайрӗ. Вӑл Шупашкар Сӑр ҫулӑн 190-мӗш ҫухрӑмӗнче вырнаҫнӑ. Кашни ҫуркунне е кӗркунне хулана кӗрес умӗн транспортӑн йывӑрӑшне виҫмелли куҫса ҫӳрекен пункт ӗҫлет. Цифра технологийӗсем аталанса пыни ҫак ӗҫе ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Малалла йывӑр машинӑсене виҫмешкӗн тимӗр ута чармалла пулмасть, хӑвӑртлӑха та пӗчӗклетме кирлӗ мар. Виҫмелли хатӗрсене рама ҫине тата асфальтлӑ ҫул ӑшне вырнаҫтарнӑ. Хальлӗхе кунта тӗрӗслев тапхӑрӗ пырать. Автоматизациленӗ пунктсем асфальтлӑ ҫула упрама тата йывӑр тиенӗ машинӑсене хӑвӑрт, ҫул ҫинче чӑрмавсем пуҫтармасӑр тӗрӗслеме май параҫҫӗ. Ку пунктсем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Тиевлӗ машинӑн йывӑрӑшӗ, виҫи тӳрех хыпар хӑми ҫине тухӗ. Виҫе кӑтартӑвӗсем административлӑ йӗркене пӑснине палӑртакан центра ҫитеҫҫӗ. 2024 ҫулччен республикӑра ҫулталӑкне пӗрер автоматизациленӗ пункт лартма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдан Андоников, Борис Андреев, Бахтияр Велиев.